Балам, сабақтарыңды оқып біттің бе? Ола, оқып біттім. Сэмдің кенш қатылған картасы дейді. Чоңпам кішінекей кезімде қарақшылар жөнді кітеп оқып берші. Ола, алды жақты дағы қарақшылар жөнді екен. Сэм сандықтан сандыққа шығып, бұлғарыны болған күшіменен тартып алды. Бұлғары қолынан ырғып кетіп, жырақтың үстіне түшті. Өрт шығып кетпес екен деп шошыды Сэм. Бирок Булгарынын жарык деген бөлүгүнө картага окшогон сүрөт көрүнүп баштаса болобу? Сэм тезинен пираттардын капитанына чуркап барды. Капитан Булгардагы картаны көрүп абдан таң калды. Бул уламышта айтылган кенч картасы турбайбы? Мына ошентип үңкүрдөн толгон токой байлык таап алышат. Байлык деп ушуну айткыла. Апа, келгиле бирге окуйбуз.